Heştî Adarê destpêkê li çend jinê ê cîhanê û jinê li vê derê hadir bûyî em li hemû pîroz dikin. Heştî Adarê ji ber li wê rojê gelek keç û jin mafê wan hatiye xwarin hatîne qetilkirin ji bo wê ew roja heştî Adarê her sal her sal tê pîrozkirin. Piştî sisê heşt jî weke jinê Êzidî heştî Adarê li Şingal jî bi şahî tê pîrozkirin, bi çalakî, bi semîner û ew tê pêşwazkirin. Bi rastî jî heştî Adarê em miletê Êzidî em ê her pîroz bikin weke jinê Êzidî bi rastî jî heqê ê jinê heye bi rastî jî li sisê heşt jina Êzidî li gelek zor û zehmetiyê re derbas bû. Bi hezara keç û jinên me li qefesa de hatine şewitandin heta niha taliya wan li destê DAIŞ de ye. Bi rastî jî em em ê her rêya wan keç û jinên me ke çûyîn çi bi şewatê çi bi qetil'amê Çi bi zorî birîne ser dînê xwe em ê her rêya wan keç û jina em bernadin em ê wan keç û jina xelas bikin em ê bine bersiv ji dijminê xwe re heştî adarê em jî kê pîroz bikin em ê li ber xwe din em da em karibin civaka xwe bi rê ve bibin weke xelkê Êzidî em karibin xwe û civaka xwe bi hêz bêxin jina Êzidî xwe kêm nebîne jina Êzidî niha li civaka Êzidî de Gelekî em muhim e. Bi rastî jî fermanê dike têne ser civaka Êzidî li xeta a jina Êzidî de têne civaka Êzidî fermanê ê dike têne ev ser vê civakê destpêkê dest tavîne jinê zanin ol û behweriyên me ev jinê diçin destpêkê bes em weke jina Êzidî em ti carî jî em paşde gava navêjin em ê hî bitir xwe perwerde bikin û hî bitir xwe bi hêz bêxin da em karibin bibine bersiv ji dijminê xwe re. هذا اليوم محتفلين به لأنه هذا أجمل يوم عند المرأة، عيد المرأة. أهني كل مرأة بهذا اليوم الجميل، لأن هذا عيد المرأة على الكل، على الإزيديات وعلى العربيات وعلى المرأة العامة كامل، وهذا أجمل يوم. هذا بفضل الغائد أبو علمنا على هذا اليوم، أما هذا اليوم ما كان قبل احنا نحس بهذا اليوم، اما هسه صار عندنا احساس بهذا اليوم، كل يوم عندنا هذا اليوم، لان هذا اجمل واحلى يوم بحياتنا، لان عيد المرأة مو شيء غريب، عيد المرأة شيء كبير عندنا. روژا روژا پیروزا از حشد آدال حموش نا پیروز کامو و جهانی طبعی و خیرات ناوت کامو و سلاوه میشه سروکاتی رهنا و حشد آدال سروکاتی شی پیروز کام. لسری دام حشد آدار 2024 بدرشمه جن جیان آزادی بر بشورش جنیوا دمشن بجوش و کلجان و حسکرن تکوشینا همو جنین جهان خلاف دکن و به روژه لشهیدن تکوشینا آزادی پیروزید کن لسروک آپو پیروزید کن ای برونهیا آفکر و فلسفه خو پیشیا جنا رونی کرد و بو هوال جنه یه حقیقی ده اختیرن دست داعشه ده ینکو ده سالنا بن شدت را دربافت بن شدت فیزیکی و چاندی سروان ده ده مشاندن الوان جی پیروزید کن لیه جفتاره و لیه پجه و لیه جشه پیروزید کن هذا ميا شرعي يكو شرعية أخو إشملات أخو قرتينا دبي روجا وتداردا روجا هشتي آداري روجا سنبولا برخداني دشمنجي زاني أبروج جمرة چندي روجا كا گرنگا جبروي في مهيدا حرفان جني برخدير هدف دگري يوكا نازي ونوجيانا. Lê êrîşê dijmin yê xedar û yê tirsonek ê ser civaka me de nikarin însanên weke Nûjiyana û Nazêya û Bêrîvana ji nav me xelas bikin. Nikarin pêşî li ber xwişk û dayika bigirin yek ku bûne şahidê fermanê. Fermana 2014 ya heke 7000 jin hatine revandin û heta nihanekê jî çarenûsa geleka jê neya diyar e. Fermana heke mînaka wê di cîhanê de nîn bû. Fermana heke bê fikrê zilamê desthilatdar bi navê DAIŞ'ê hate kirin, bi şiklekî vekirî dijminatiya jinê hate kirin. Jin di vê fermanê de hedefa yekemîn bû. Ser vî esasî roja heştî Adarê ji me jinên Êzidî re roja tekoşîn û berxwedanê ye, roja parastin û pêşîgirtina fermana ye. Em soza xwe dubare dikin bi hêz û bi israr ji bo azadiya fîzîkî ya Serok Apo û rizgariya keçên destê DAIŞ'ê de. Em ê di nava tekoşîneke xurt de bin. Tekoşîneke hevbeş. Ji bo vê tekoşînê jî bi wesîleya vê rojê em hemû jina daweyî vê tekoşînê dikin. Ji çi ol û baweriyê bibe bila bibe û em dibêjin azadî wê bibe para hemû jinan. Bijî heştî Adarê, bijî tekoşîn û berxwedana jinan, bijî Serok Apo.